Laˇ huˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ lehˬ, ngaˬ hui a hpawehˇ chawˇ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, maˇ maw teˇ pawˆ a hpawehˇ chawˇ hawˉ lo cawˬ ve ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh teˇ geh henˇ awˬ peuˬ ve leh henˇ chehˇ sheˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceˇ caoˬ teˇ hpaˍ geh lo kanˉ to henˇ leh, leuˉ leh ceˇ caoˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui henˇ k'ai leh, awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ naˍ baꞈ nyiˇ chi awˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'awꞈ caˉ leh g'a te tuˬ sheˍ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ maˇ ve a pa taw, hpu tanˇ lawˬ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo le, awˬ lawn peuˬ aˬ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ lehˬ, maˇ mvuhˇ miˬ lo cawˬ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, အရှေ့တောင်အာရှ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ moˍ อาทิเซีย tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ g'a paˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a paˇ ve awˬ bon lehˬ le, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo awˬ htaiˍ mvuh ve bawehˆ lehˬ maꞈ teˇ hpaˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ shu awˬ moˍ hk'aw lo maˇ loꞈ e ve law k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ shawˍ laˇ, maˇ yehˇ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi hk'e le awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw lo loꞈ e gaˬ ve a pa taw, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo henˇ awˬ taˍ peuˬ ve BTh maˇ k'oˆ, M.Div maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh henˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ paˉ lo cawˬ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˇ k'oˆ, Philippines lo cawˬ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ leh Hong Kong lo cawˬ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai g'a ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ moˍ awˬ tcuhˍ hk'aw lo loꞈ e leh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'e le awˬ moˍ hk'e le shawˍ keu laˇ tuˬ ve chi awˬ, yawˇ hui ca chaꞈ nyi la taˉ ve yoˬ le. Peuˬ taˍ ve 2025 hk'awꞈ September hk'e htaˇ yawˇ hui ca chaꞈ nyi la ve shehˆ nyi hk'e maw taˉ ve yoˬ le. Cawˇ yehˬ hk'aˬ hk'e le cawˬ te taˍ ve le, awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, saˍ laꞈ saˍ maˇ chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ tanˬ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bawˬ daꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi leh, interview tehꞈ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ na nyi ve kaꞈ hk'a peu-eˬ te taˉ peuˬ ve yoˬ le. Te taˉ peuˬ leh, yawˇ hui teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo hawˍ daꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ le, yawˇ hui awˬ moˍ hk'aw lo shawˍ ve le, shawˍ keu laˇ ve, yeunˇ laˇ ve lehˬ maꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ca awˉ lawˉ hpehꞈ ve Reverend Doctor Walter yawˇ chi awˬ Bangkok lo k'ai leh oˇ ve lehˬ maꞈ htaꞈ ca yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve ceh maˇ heˆ leh, yawˇ hui ca chaꞈ nyi la ve chaw ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ sheˍ ve le. 2025 hk'awꞈ laˬ taˉ peuˬ ve a pa taw, 2030 hk'awꞈ k'o, teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ awˬ kaˬ lo le, ngaˬ hui yawˇ hui k'oˆ taˍ ve, yawˇ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te biˇ tuˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui cawˇ yehˬ lonˉ k'o daꞈ jaˇ htawˇ kaꞈ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yehˬ lehˬ maˇ cawˬ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˍ laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ cawˬ ve law k'o, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve, yehˬ maˇ cawˬ paˍ k'o, peuˬ taˍ ve missionary teˇ hpaˍ te taˍ ve yehˬ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gu leh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ le. ဝန်ထမ်းအိမ်ယာ tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ saˍ ma chehˇ kuiˬ yehˬ htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, hawˉ hk'aˆ bawˬ daꞈ law k'o kaꞈ, hawˉ hk'aˆ chehˇ kuiˬ yehˬ law k'o kaꞈ, te taˍ ve mawˬ ve a pa taw g'a gu beh tuˬ loˍ la ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve a saˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, yawˇ hui zuhꞈ kuiˬ lo chehˇ mui a leh, liꞈ g'aw ve, liꞈ te ve, liꞈ bvuhꞈ tuˬ awˬ pon suhˍ bawehˇ teˇ hpaˍ g'a te keu piˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ le. Suhˍ bawehˇ teˇ hpaˍ peuˬ leh, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ bawˇ shiˍ hteˇ ve bawˇ shiˍ hta ve maˇ k'oˆ, te g'a ve htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ mvuhˇ yeˬ yaˇ hk'e k'o, yawˇ hui te tuˬ ve haˍ jaˇ ve a pa taw, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon liꞈ guiˇ tuˬ ve le, gym tehꞈ k'oˆ ve caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ g'a veuˬ keu tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, cawˇ yehˬ lonˉ leh hawˍ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ te htehˍ tcuh laˇ ve lehˬ, le, cawˇ yehˬ lonˉ k'o daꞈ jaˇ le, hkawˇ yehˬ k'a ve kaꞈ na sha. Yaꞈ hk'aˇ, yehˇ chehˇ ve awˬ hk'eun chi awˬ keyboard tehꞈ k'oˆ ve le, chi hiˉ neˇ ceh yehˇ chehˇ a ve a pa taw, cawˇ yehˬ lonˉ leh hawˍ daꞈ ve hta po lonˉ teˇ maˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui bon yehˬ lo kaꞈ g'a mawˬ taˍ ve le, oˇ awˬ jaˇ awˬ teh taˍ ve, oˇ hk'e le ve le teˇ maˬ vuiˬ keu tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hpfuhˇ ca ca nyi k'o, aˬ laˬ hk'e ma hpu ngaˬ ha shehˉ hpu hk'e cawˬ law le, taˆ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ shawˍ k'o le, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a te biˇ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ g'uiˬ law sha law ceh henˇ ve maˇ heˆ leh le, liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo kaꞈ g'uiˬ law sha law ceh maˍ ve maˇ heˆ leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu tcuh laˇ ve yoˬ le. Chi a pa taw, chi teˇ hkui 10 hk'awꞈ te leh 20 hk'awꞈ awˬ kaˍ lehˉ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ COVID htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a jehˇ k'ai peuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ cawˬ la ve lehˬ le, GED tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ cuˇ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve le, liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeꞈ g'a ve law k'o, yawˇ hui awˬ pon 12 taˇ awˍ ve leh shuˍ ve lehꞈ maꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ g'a ve law k'o, i jaˇ-oˬ ve lehˬ, ngaˬ hui 12 taˇ အထက်တန်း awˍ ve lehꞈ maꞈ leh ca shuˍ ve a pa taw, shu geh shu mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh cawˇ yehˬ ca taˆ-e gaˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chi teˇ hkui Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo hpaw taˍ ve liberal arts program tehꞈ k'oˆ ve, BAS tehꞈ k'oˆ ve, oˇ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ g'a ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ k'o, paˍ vaiˉ Laˇ huˍ liꞈ hpu cawˇ yehˬ htawˇ kaꞈ g'uiˬ lawˇ shaˉ lawˇ cehˇ liꞈ hpu cehˇ maˍ ve maˇ heˆ leh, miˬguiˬ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a g'a gu tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi a pa taw, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yuˬ coꞈ ve k'o, a laˬ hk'e maˇ hpfuhˇ leh 103 hpaˆ hk'e loˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu cawˇ yehˬ huˉ yeˬ taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ceˇ caoˬ hpehꞈ ve a pa taw, ngaˬ hui ceˇ caoˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, nehˬ suhˍ nehˬ lo k'ai leh, ngaˬ hui kanˉ awˬ lawn hto ve maˇ k'oˆ, hpu tanˇ teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ti chi teˇ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ shiˍ piˇ k'ai ve hk'a shuˍ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo dawˇ cheˆ taˍ ve hk'e, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ shiˍ laˇ ve yoˬ leh, chi ve lehˬ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ gaˬ la ve kanˉ awˬ lawn hto daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.